Wel, bore da bawb. Mae'n braf gweld cymaint ohonoch chi yn ymuno yng Gwasanaeth Iechyd Meddwl a Lles heddi. Ni yma yn nodi pwysigrwydd mis iechyd meddwl sy'n rhedeg trwy gydol mis Mai. Dyma'r cyntaf o 2 wasanaeth, a ni'n edrych ymlaen at weld beth byddwch chi'n gwneud a dysgu i nodi mis Lles wedi'r gwasanaeth yma. Siwan Richard ydw i o e-sgol, a mae'n bleser cael cwmni person pwysig iawn yn y gwasanaeth yma heddi, sef Sophie Williams o dîm Comisiynydd Plant Cymru. Mae'r Comisiynydd a'i thîm yn gwneud gwaith gwych o ddweud wrth eraill am bwysigrwydd hawliau plant. Croeso mawr I ti, Sophie. Sut wyt ti bore yma? Diolch yn fawr iawn am y croeso lyflu Siwan. Sa'n siŵr os wedi cael ei alw'n person pwysig o'r blaen, ond ydy mae'r Comisiynydd yn gwneud gwaith pwysig iawn a mi fydda I yn sôn amdano hyn yn barod. Mae'n wych I weld gymaint o plant ac ysgolion wedi ymuno dyn ni bore yma I feddwl ac ystyried amdano mis iechyd meddwl. Mae mis Mai yn fis iechyd meddwl. Felly, diolch! Beth am I ni ddechrau? Felly, dyma fi yn y cornel top, a dwi'n gweithio i'r fenyw y masif Rocio Sifuentes, Comisiynydd Plant Cymru. Os buwch chi yn gwasanaeth hawliau plant ni nôl yn byddwch chi'n experts yn gwybod beth yw swyddi Rocio erbyn nawr, ond beth yn brofi Siwan bore yma. Felly Siwan, yn gyflym iawn, ydyn ni gallu ail ymweld a cofio beth yw swydd Comisiynydd Plant Cymru. Mae 'di rannu lan mewn I 4 symbol a 4 swydd syml iawn. Wyt ti'n gallu cofio beth mae rhain yn golygu? Na te, ydyn ni'n dechrau ar y top fan hyn, Sophie. Na'n dechrau ar llaw chwith I gyfreithu bethau mewn blin dy fi. Y glist de. Ie. Felly, gyda'r glist, fi'n siŵr bod ni'n gwrando. Felly, wel, bendigedig. Mae'r Rocio'n gwrando, ie. Fel Comisiynydd Plant Cymru, swydd Rocio ydy gwrando ar lleisiau a barn plant a phobl ifanc ar draws Cymru I gyd. Felly da iawn. Nawr ni'n mynd i'r top nesaf. O, reit. Seunydd, felly mae hi'n codi llais o bosib? Ie, mae seunydd yn neud eich llais yn uwch. Dydy hi ddim yn defnyddio un o'r rhain gan amlaf, pwy oer. Ond ydy, bendigedig, mae hi'n codi llais, felly ar ôl gwrando I blant a phobl ifanc ar draws Cymru amdano beth sy'n bwysig iddyn nhw, beth sydd angen newid, mae hi'n codi llais, so mae hi'n cwrdd gyda'r llywodraeth, cwrdd gyda pobl sy'n gwneud penderfyniadau, ysgrifennu llythyron ac adroddiadau, felly mae hi'n codi llais am beth mae hi wedi clywed. Iawn, ti'n mynd i'r ochr dde nesaf? I'r dde. Nawr te, llaw a pobl. Beth byddai hwn? O, fi'n gobeithio bod plant ar draws Cymru yn gwybod yn well na fi o ran hwn. Fi'n siŵr bod yn gweiddi mas. Ie, fi'n siŵr bod nhw. Help llaw o bosib? Ie, bendigedig. Oedd hwnna'n fatha symbol eitha anodd I gynrychioli fanna. Ei trydydd swydd ydy helpu. Felly mae hi'n gwneud hyn trwy llawer o ffyrdd wahanol gan gynnwys, bod yma un ysgol gyda bach o broblem, fi'n siŵr geith Siwan helpu gyda hwnna. Felly helpu, mae hi'n helpu blant a phobl ifanc I ddysgu am eu hawliau, trwy danfon pobl fel fi a'r tîm cyfranogiad mas, ond hefyd mae gyda ni gwasanaeth helpu hefyd, fi'n siŵr mi fyddai'n sôn amdano hynna wythnos yma neu wythnos nesaf. Felly mae'n helpu trwy roi cymorth a chyngor I dderbyn hawliau plant. Gret. A'r un ola wedyn, Sophie? O, mae'n un anodd. Yr un olaf Siwan ydy herio, grym a phŵer mae hwn fod cynrychioli. Felly, os mae plant a phobl ifanc Cymru yn bryderu am rhywbeth neu mae angen I rhywbeth i'w wella, mae gan Rocio y pŵer I herio bobl sy'n gwneud penderfyniadau fel Llywodraeth Cymru I wella bywyd I blant a phobl ifanc trwy hei. Mae angen newid y gyfraith yma neu mae angen chi ystyried hyn I wneud bywyd yn well ac I sicrhau bod bob blentyn yng Nghymru yn derbyn eu hawliau. Felly, dyma 4 swydd Rocio yn gyflym iawn. Ac felly, fi wedi sôn lot amdano hawliau plant, ond ydyn ni'n cofio beth yw hawliau plant?
Mae 3 gair bwysig i fi'n ail adrodd o hyd. Hawliau plant yw'r pethau sydd angen, you need, angen ar blant a phobl ifanc ar draws Gymru i dyfu fyny'n hapus, yn iach ac yn ddiogel. 3 gair holl bwysig fyna, hapus, iach ac yn ddiogel, pethau sydd angen. A fi'n mynd i herio ti to ar y dudalen nesaf Siwan, gan bod fi wedi cynnwys 6 hawl fan hyn. Os mae'r ysgolion yn pros, mae rif lan y top, sef rif yr erthygl. Ond mae hwnna'n eitha cam i wybod beth yw'r erthygl, ond mae symbolau yma i helpu ni. Felly, beth yw'r symbol cyntaf? Erthygl 31. Nawr te, fi'n gweld person a plentyn o bosib, felly helpu i chwarae, i ddatblygu. Maen nhw'n edrych fel maen nhw'n joio fyna gyda'r blociau. Erthygl 31 ydy yr hawl i chwarae, i ymlacio ac i orffwys. 3 peth pwysig iawn yr lles datblygu plentyn. Erthygl 12, 12 nesaf. Beth yw hwn? Fe yw wrando? Wel, ni wedi gweld hwn o'r blaen, ydyn ni, Sophie? Ydyn. Gwrando i wedi? Ie, felly mae gan bob blentyn yng Nghymru yr hawl bod pobl, oedolion, plant, unrhyw un yn gwrando arnyn nhw ac yn cymryd nhw o ddifri. Rhywbeth pwysig iawn. Erthygl 15. Fi'n gweld ffrindiau fan hyn yn chwarae gyda'i gilydd a cydweithio. Maen nhw'n edrych o pals fan hyn, ag nhw. Felly mae erthygl 15 yr hawl i gael ffrindiau, i gwrdd â ffrindiau ac i ymuno â grwpiau. Sdim gwyneb ydyn nhw, felly dychmygu nhw'n gwenu fanna. Maen nhw'n joio. Barod wneud scrum rygbi maen nhw'n neud fanna. Erthygl 27 yr un nesaf. Wel, yr hawl i gael cartref hapus a llon. Diogel. Diogel, na ti. Addas, da iawn chi. Gobeithio bod gyda pob plentyn yng Nghymru, ti hapus, ti llon ac yn ti ddiogel. Mae erthygl 27 yn dweud bod gan bob blentyn yr hawl i gartref ddiogel ac i fwyd a dillad addas, appropriate. So dillad addas ar gyfer y tymhorau a'r tywydd a diet cytbwys fi'n siŵr. So dyna erthygl 27. 19 nesaf, Stiwan. I fod yn... Wel, fi mae'n gweud diogel eto, ond sa'n siŵr. Na, fi'n cytuno'n iawn i fod yn ddiogel, i gael ei ddiogelu, neu cael niwed, neu brifo. Fi'n dweud saff, achos dwi'n dod o Abertawe, so'r hawl i fod yn saff. Ie, fi'n gweud hwnna hefyd, saff. Da iawn, erthygl 19, ac wedyn yr un olaf. Cofiwch, dyma blas fach, mae 42 o hawliau, ond dyma 6 fi wedi dewis ar hap. Felly 24 Siwan. Wel, mae'r person yma'n edrych yn egnïol, yn iach. Fi'n gweld i fe afal falle sy'n ar bwys, a rhan o oren falle, a wedyn coeden, felly i dyfu yn iach. Ie, gwych. Iach yw'r gair pwysig fan hyn. Mae gyda plant a phobl ifanc Cymru, pob plentyn sy'n 18 neu o dan, yr hawl i fod mor iach a phosib. So mae hwnna'n meddwl amgylchedd iach, meddwl iach, corff iach, dŵr glan, yr hawl hefyd i fynd i weld doctor a deintydd os bod angen. Fi'n siŵr bod check-ups pob 6 mis plîs gyda'r deintydd. Ond ie, erthygl 24 i gyd i wneud â iechyd. Mae hwnna yn symud ni ymlaen i lyflu i'r slaid nesaf, sef y reswm ni fan hyn heddi, Siwan. So, mae mis Mai yn mis iechyd meddwl. It's Mental Health Awareness Month, codi ymwybyddiaeth iechyd meddwl. Ac mae iechyd meddwl gallu bod yn rhywbeth eitha anodd i esbonio, ond mae'n meddwl, mae'n golygu bod gyda ni meddyliau a theimladau da am ein hun. We've got good thoughts and good feelings. Mae iechyd meddwl yn golygu bod chi'n gallu ymdopi gyda bywyd bob dydd ac ymdopi pryd mae pethau weithiau mynd o le, a mae hynny'n iawn. Rydyn ni hefyd yn disgrifio lles fel teimlo'n hapus, yn iach a diogel, y 3 gair allweddol yna yn dod nôl unwaith eto yn eich corff ac yn eich meddwl. So mae nhw'n holl bwysig i gallu ymdopi gyda bywyd bob dydd. Achos mae pethau gallu bod yn anodd, mae pethau gallu mynd o le, ond os mae gyda chi iechyd meddwl da, i chi gallu gwneud pethau da hefyd. Felly, beth yw her yr wythnos?
Ewch i ni weld. Wythnos yma, Seiwan, rydyn ni'n herio ysgolion Cymru i feddwl am sut mae nhw'n gofalu am eu iechyd meddwl a lles, ac sut mae'r ysgol yn cefnogi iechyd meddwl a lles y disgyblion hefyd. Ac mae gyda ni QR code lyflu ar y sgrin, sef QR code sy'n mynd ar ysgolion i Padlet, sef tudalen we le mae pawb gallu ychwanegu fe. Mae fe'n ffordd wych i gydweithio gyda'r ysgolion ar draws Cymru i gyd. Eitha exciting. Ac to be, ni'n mynd i gadael hwn yn eitha agored, Siwan. Mae lan i chi fel yr ysgolion i adrodd nôl i ni sut mae rydych chi, y plant, ac hyd yn oed yr athrawon, yn edrych ar ôl ei iechyd meddwl a lles, ac sut mae'r ysgol yn cefnogi hyn hefyd. Falle bod chi moyn wneud 5 uchel, top 5, 5 uchel, a bod chi'n gwneud amlinelliad o'r llaw ac yn ysgrifennu beth sy'n helpu iechyd meddwl a lles chi tu fewn hwnna. Falle bod chi moyn ethol 2 blentyn o dosbarth i gallu teipio popeth lan ar y Padlet, pryd mae plant yn gweithio allan, falle bod chi eisiau gwneud map meddwl, falle chi eisiau danfon lluniau neu fideos, mae hollol lan i chi, mae'n eitha agored wythnos yma i adrodd yn ôl i ni. Gwych. Mae hynna syniadau arbennig dy ti, Sophie. A wrth gwrs, fel ti'n gweud, ar y 3 pwynt allweddol, o ti'n gweud hapus, iach a diogel yn dy fe. Ie, bendigedig. O, edrych mlaen i weld y gwaith. Fi'n edrych mlaen hefyd, fi wedi rhoi bach o help llaw, fi'n siŵr bod dim angen lot o help ar ysgolion, fi'n rhoi cwbl o syniadau fi'n credu ar dudalen nesaf o sut mae rai ysgolion yn cefnogi lles a iechyd meddwl y plant, yn gyflym pethau fel dysgu agored, ardaloedd tawel, ymarfer corff, lot o ysgolion ymarfer corff, falle mabwl gampau, diwrnodau lles, clybiau, cynghorau, pwyllgorau, a'n amlwg mae lot o ysgolion yn ysgolion bwyta'n iach, ac mae nhw fel arfer gyda bwydlenni lyflu, gyda amryw o fwydydd, wastad yn gan fygenus pryd fi'n mynd i'r ysgolion. Felly dyma rai syniadau, a fi'n siŵr mae ysgol chi yn gwneud llwyth mwy o bethau i gefnogi, a ni eisiau mwy na lai creu casgliad, banc o syniadau a banc o arfer dda sydd yn digwydd ar draws Cymru er mwyn gallu rannu gyda pawb arall. Felly, fi wedi anghofio dweud, wythnos nesaf Siwan, byddwn ni'n nôl am chwarter wedi 9, yr un amser, yn yr un lle, i rannu rai o'r syniadau a beth mae ysgolion ar draws Cymru'n wneud, a hefyd, firm favourite, beth mae pawb yn joio, ond quiz Cahoot. Buon ni ddim wneud quiz Cahoot heddi, buon ni trio cadw fy'n eitha byr i ganiatáu chi amser i fynd ati yn syth ar ôl y sesiwn heddi, ond wythnos nesaf mi fyddwn ni'n gwneud quiz Cahoot, mae cwbl o gliwiau, cwbl o symbolau i fyny lan ar y sgrin amdano sut mae rai pobl yn gofalu am ei iechyd meddwl a lles. Siwan, ti eisiau dweud gyflym un peth i roi ti'n gwneud? Ti'n gwybod beth, fi'n trio wneud cwbl o rhain i weud y gwir, a fi'n mwynhau wneud nhw gyd. Fi'n gweld jigsaw ar y top fyna yn y glas, a fi oedd y plant yn gwneud jigsaw bore yma cyn mynd i'r ysgol. Na neis, bach o amser dawel yn gwneud y jigsaw. Ie, maen nhw'n mwynhau fi jyst yn rhoi y mas, so dwi'n gweld os maen nhw'n mynd ati i wneud ond fi hefyd yn mwynhau gwneud jigsaw. Fi'n dweud jigsaw. Mae rai fi gyfaddau, fi'n dweud bach o dawnsio. Mae dawnsio lan na fi'n credu, a fi'n dweud bach o dawnsio. Weithio yn y gegin, weithio mas dy ffrindiau, pwy o oer, ond bach o dawnsio wastad yn dod â gwen i fy wyneb i. Felly, mi fydd quiz Cahoot wythnos nesaf, felly dewch ar adnoddau briodol sydd angen arnoch chi i wneud hynny, a newn ni ail atgoffa ni ein hun o'r her, cyn i ni orffen wasanaeth hun heddi. Un bach byr, un bach digon syml, gobeithio rydych chi wedi mwynhau. Felly, her wythnos yma, sut ydych chi'n gofalu am eich iechyd meddwl a lles, felly cwestiwn bach unigol, achos mae pawb yn wahanol, ac sut mae eich ysgol yn cefnogi iechyd meddwl a lles a disgyblion. Cofiwch i rannu eich holl syniadau ac arfer da ar ein Padlet mewn unrhyw ffordd sydd yn siwtio chi a byddwch chi'n joio wneud. Oes unrhyw beth arall sydd angen atgoffa nhw, Siwan, cyn i ni dweud hwyl fawr a phobl? Mae hwnna'n swnio'n grêt, Sophie. Byddwn ni yn e-bostio dudalen yma i'r athrawon sydd wedi ymuno. Allwch chi rannu'r gwaith a chymatebion i'r her fel ti'n gweud, Sophie, drwy'r
QR code i'r Padlet neu'r wefan sydd tan o fe, neu wrth gwrs os ych chi'n rhannu'r lluniau ar y cyfryngau cymdeithasol, cofiwch yn tagio ni e-sgol a'r Comisiynydd Plant. Ewch ati. Bydd bach o amser dych chi ar y diwedd fan hyn, falle bod chi moyn mynd yn syth ati. Byddwn ni'n ceisio rhannu cymaint o charferion da a phosib yn yr ail wasanaeth, Sophie, ynddo fe? Wythnos nesaf, 8:45, dydd Mawrth, yr 20fed o Fai. Ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld yr hyn chi'n wneud ar gyfer eich iechyd meddwl a lles. Byddai'n dwy'n gwybod o syniadau'r swyddfa, falle. Ie, na ti. Welwn i chi wythnos nesaf, cofiwch eich dyfais achos byddwn ni yn gwneud cwiz Cahoot i atgyfnerthu'r dysgu. Diolch yn fawr iawn i ti, Sophie, am rannu'r negeseuon pwysig am ein hawliau a iechyd a lles. A diolch i chi gyd am ymuno. Welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl am y tro. Hwyl fawr. Tara. Diolch.